Jamatia, tei TWF ni President bo tongmani no, sorry, YTF ni President borok bo tongmani no, tei baki joto leaders jotono sari kaham, sali ahimani no joto leaders bai pressure rijak kisa 2-3 minute phano sadi hinwi. Salani to kuno kwrwikha, karon joto leaders no je nangkukma nangkukma kok nongni bwskango sawi kwlangkha. Ang norokni thani thaisa thainwi, ekbar 2-3 minute no jora danai. Abo khe chwng tini o jaga pal khlaiwi achukbai mankha. Belai kaham kok. Phiyaba puila o chini o panda chengphuru jeswk borok tongmani. Chwng aphuru no chini president sawi rijak je kebo panda payasani ta thangbai jadi hinwi. Phiyaba chwng tabuk paithak se 1 ghonta tongkha chini panda painani. Nainaimani puila chengphuruni 10 bak phano tabuk o jaga borok kwrwikha. Hingke chwng abono chini leaders rok bai chwng salai ma tongo. Chini dos ni bagwi no chwng tini omo hai wngkhana hinwi chwng chonglaio. Chwng buini dopha bai chwng swklikjakha, buini dopha bai chwng kwbangma manthai sokthai India bo chwng swklikjakmani abo chwng nukjago. Ani slai swkang kok narwknai kwbangma kotor kotor leaders rok sawi khwnarikha. Tamni bagwi chwng o hani bwsa wngtwtwi, o hani malik chwng wngtwtwi, chwng tamni bagwi chwng tabuk buini seleng wngwi ma tongo, abo chwng bongni khuktwi khwnakha. Ani mote, ang khoroksa adong wngwi ang bo omono uansugo, omono ang feel khlaio je chwng tabuk je obostha o tongmani, je jagao chwng tabuk tongwi tongo, buini dopharok bai satok pitok khlaijagwi manthai sokthai ni hoite seklejagwi tongmani, a jagao buini dopharokni simi dus wngliya. Chwng nijera nijera, chwng je Tiprasa hinjaknai rok, o hani bwsa rok, chini no dus tongnai hinwi ang bo uansugo takhuk bukhuk rok. Karon, chwng tini o jaga 5 ghonta porjonto achugwi dophani bagwi kok khwnalai manya. Tei nini dophani bagwi je sabo phai o jaga fighting khlai sinai. Nini dopha kuchuk saka kana naiphuru bo nini dophani borok rokno romwi sotongnai tongo. Tini chini ani saka saka kok narwknai rok chini Kokborok no twi o saka Roman script no hamjagwi 90% borok chini Kokborok Roman script no hamjago. Baki o Kokborok manya rok se Tiprasa kwtwi phano Kokborok manya rok se tabuk borok Devanagari hinwi sanlai tongo. Abo sabo san, kubuni dophani borok rok san, nongni Kokborok no Devanagari hinwi khlai di hinwi. Obviously, chini Tiprasa rok no abo sanwi tongo. Hingke o jaga nini Tiprasa ni development no, nini Kokborok no ostom toposilo tanani bagwi nini Tiprasa rok chirigwi tongo. Tei khaksa dige nini Tiprasa no, nini amo chaya kho, nini assembly o boktobo sawi samani no, norok nukha, laithangnai salo, takhuk bukhuk rok. Omo hai khe chwng tei bahai khe chini Tiprasa rok no kuchuk saka tisanai. Chwng bai chwng se kuchuk saka kanang khe yaphek rok romwi sotonwi ari tonglai rok. Aboni bagwi no phaisidi tabuk kwchak kuphur kormo kwkhrang hinlaiwi chini bubagrani naharmung o hani bwsarokno mwthangnani, o hani bwsarokno je kuno moile jesa khai phano o hani bwsarokno mwthangnani bagwi bubagra chaitogwi tongo. Kebono naisleya, kubuni kubui hamjakmung bai o dophano thansa khlaiwi 2023 ni bisingono o hani bwsarokno bahai khe mwthangnani chini bubagra yapri sewi tongo. Bono chwng rang puisa bai chubai manya phaiyono chwng bono logi ri drop le riwi mano takhuk bukhuk rok. Chini ni hamnani chanani o chini no chwng tabuk bo kwchak kuphur kormo sudu rajniti no chini hamjagwi tongkha khe chwng bo somoyo bo jorao chini dopharokno phiyoknani chwng yapri se sinai abono chwng uansuk thai takhuk bukhuk rok. Chwng nukha, chwng gonotontro hapani yagulo tini 70 bochor lai thangkha, chwng rajniti khlainang, khlainang, je rajniti bodol khlaikha, hwnkhe a rajniti bodol habwi chini manthai sothai mannani, chakri nok, wak tok pun mannani lube chwng kwbangma rajniti bodolo gwdal khorbo khorbo. Phiyaba chwng paithago tamo nukha, tini 70 bochor wngwi chwng nukha rajniti khlailaimang khlailaimang. Chini dopharok kochokmani dige thangwi kha. Paina nai tongkha chini dopharok. Chini nijini manthaino santani porjonto chwng seplaijakha. Nijini constitutional right, chini Bharatni Songbidan tini chwngno o jaga achuknani odhikar rio. Bharatni Songbidan chwngno twi, lama, current, chini sak ham bebak no chwngno odhikar riwi tongo. Phiyaba chwng tini abo pura mane mansukha. Chini Bharatni Songbidan ni je swijak tongnaima, je line rok tongnaimani, Article 14 rok chwng kaham khe made mankha na, abo chwng uansukha. Abo sabo seplaiwi tong, tamni bagwi chwng tini o dopha tini kochokmani dige thangwi tongkha, abo nwng ang bebak no uansukthai, chwng phaidi. Bubagrano logi rilaino, tabukbo kwbangma rajnoitik bodolno hamjaklai, kwchak kuphur kormo, bo bai ang kwrwi, chini bubagra ni lamao himnani muchungjakya, omo hai rok tongwi tongkho hwnkhe chwng uansukdi 2026 phai tongo, chwng delimitation khlaijak hwnkhe chini dophani borok rok o hani bwsarok bo jaga thang sogwino, aphuru chwng o jaga tini Khumulwngo bwchaui kok saui tongo, chwng 2026 ni yagulo chwng o hao chwng chini khorangno chwng titi sarakno abo se chwng uansukthai. Phiyaba abono uansukyaui rajniti no torjaklaiwi chwng dophano uansukya hwnkhe chini kwpal belai kheno birman manani dige thangnai takhurok bukhurok. Haini bagwi chwng phaidi, chwng o jaga rajniti o torjaklaiwi chini paithakni choba chini bubagrano chwng logi rilainai. Karon chwng nugo kwbangma rajniti bodolni rajneta kotor kotor rokno chwng nukha. Kebo sacrifice khlai manya. Chini bubagra bini kwbangma sompot tongo, bini Meghalaya hindi, Kolkata hindi, Tripura hindi, bo nangkha khe aram khlai New York, London rogo thangwi aram khe tongwi mankha USA rogo thangwi. Phiyaba bo tini tamni bagwi Tiprasano phiyoknani muchungkha khe bo sai mankha je o hani bwsarok, o Tiprasarok bwswk bwkha kaham. Bo bahai khe chwng buini dophani borok rokno jak jak khe chwng tini buini slai uklogo kwlai kha, abo bo bebak no sai mankha. Haini bagwi bo nijini puisa bai chwngno bwswkangni Delhi ni program o bo success khlainai. Chwng joto sai man tongtongwi phano chwng tabukbo bubagrano logi riya hwnkhe le chini thinangni jora rok belai kheno hamya wngnai takhurok bukhurok. Haini bagwi phaidi chwng joto yapri baksa khe kubui bwkha bai, kubui hamjakma bai chini bubagrano chwng logi rilainai. O jaga tini phailaikha, ri chum kaham chumle phailaikha, phaikha o jaga kok kisa khwnalaikha, nogo thangkha. Pogwi thangna nai wngya takhuk bukhurok. Chwng kubui bwkha bai, kubui kubui hamjakma bai, joto borokno chwng hamjagwi chini o chobano chwng khlaikha khe chwng salsa success wngnai nangnai, aro tei kunu uansukjaknai kwrwi kha. Phaidi chwng next kwbangma kok narwknai tongo chini leaders kwbangma tini, haino hai ama o jaga tini paithago kisa jora rimani.